Sia aw, tu laitak in ah hih a tamzaw bangin ka ngaihsut tak ciangin ah haksatna, mata haksatna pen mikim in kipawlhah mahmah hi. Tua in ah a diakdiak bangin ah siapa bang pen mitmuh a hih bang dinmun a nong om pen khat veivei tak ciangin ah nang lam panin thanem, na thanem na kisa hiam, ahih kei leh aw Pasian i koihna tungtawn ah mata lungkim mahmah ing na kisa hiam cih leh tu laitak in ah thanemna tuamtuam, haksatna tuamtuam a neite hih mun panin ah i thapiakna ci ni in ah tua thu nih hong nei lecin cih ken kei lam panin ah maw tua i siapa tungah a ngen nuam hi ngei. Lungdam ei le. In mi ngih manin ah thanemna ahih kei leh lungkiatna cih bel om lo thei lo ci mai ni, om lua hi in. Kei bang nong muh mah bang un ah ka neu lai in ah kum 4 ka phak in ah puliu zawga puliu natna ngah in ka khe langkhat bai a, ahi zongin ah kum 26 sung ciang ka khe bai lengleng mah tawh ka utna gam teng khempeuh ka khe tawh tungin Tonzang gam, Tedim gam, Sihzang gam ka bat loh tam lo khol lo in ah pulpit tampi mah luah in ah thu gen ing. 88 October 17 ni Mualbem panin ah tentan pia ding kim lai ka gilung na in ah hih bang ciang ka tun teh na sa mahmah in ah kei zong pen nakpi takin ah ka lung zong kia. Cidam kim lai cidam lo suak, pai thei kim lai khe tang thei kilkel lo. Tun kum 34 pha ding hi ta in October teh ka khe tang cih om lo, ka dim nuaisiah bangmah phawk lo. Ciang gen leng zun pai ek pai zong thei lo. Ka khut ka khete pen hik bekin ah om milmel lel a, tua bang tawh kum 34 sung kinungta ahih manin a beisa i dam luat a damsa i hihna tawh i suak kipan dam lo hi leng bel dam cih khansa ciat om ngei lo dingin, tuni a damsa dam lo i cianga a dam i nopna zong khansa khin ih manin a pen na bel kisa mahmah, thuak zong haksa kisa mahmah hi. Ahi zongin ka dam loh khitte Pasian in kei pen ung zatna tuampi khat hi in ah, lai pen kei pil lo, tan 10 zong ong lo, ka lawm Kam Khan Pau cinin Phunom ahi tam, Dimzang ahi tam, Sangsia Kam Khan Pau te tawh ko Lai Siangtho sang kah, Sia Zen Thawng te tawh Lai Siangtho sang kah khawm hi in ah, tua hi in ah, tua laitak hong kei cidam in ah kum 2 le kha 4 cidam a Pasian na a sem hi. Tua kipan dam lo hi. Tua hi in ah i dam lohna lam lungngai le hang bel i thanem hun, thavul hun, nuntak tak kei, nuntak tham kei ci hun bel tam veipi mah om in. Ahi zong tuate lakah Pasian hehpihna mah ka sim kikkik ciangin ah, laibu ka bawl bekbek pen nam 100 le nam 60 bang tun a nam in ah ka bawl khin a, a bumal in ah teng 3 val tham bang Zogam ah kihawm khin in ah, laibu tam bawl pen cih pahtawina pen a 12 vei val bang a ngah khin hi. Tua hi in ah min bawl lo lua, ken bawl ka hih man ken a ngah maw, tuate kei a tam pen takpi maw cih zong thei keng in ah, mite in thapiak nang pahtawina zong hi in cin. Tua hi in ah, tua banah Zangtong ah kum 1 val zato ka lupna ah, Zangtong tamai sitmai, nidangin a matan masuan mia siyong kici in, tun pen a miuta pian len tan suan yi siyong a kici tamai a zato ah kha 5 vilvel om in, tua la midam lo mipoi khutsam khesam tampi tak leng tungtuang in ah, tua la kha 5 vilvel kum lang om zen ka hih manin, Topa, cidam a inn nong tunsak leh hih banga dam lo ka muhte bangmah ka khua ka tui uh ah mi tampi om ahih manin, tuate kemin tuate adingin na sem ning ei ci-in ah ka ki-ap a, tua sungah nasepnate zong cing in ah, 89 November 24 ni-in ah Zangkong zato pan khua inn ka tun ciangin Pasian nasepna zong pawlpi in a tangtatsak le nung zomsuaksak a, tua hi in ah kei zong Vandaitui Literature Committee, Vandaitui Literature Ministry le Handicap Uplifting Ministry, Dokhita Phima China Mudaw ci-in ah, 89 kum October 17 ni pan phuan in ah, midam lo tampi tak mah zong leng ka piak om, wheelchair ka piak om, tricycle ka bawlsak om, zai thau ka guat om, tuate tawngvui ciangkhut ka piak om, libet thau helinei ka piak om in ah, tua banga ministry nam nih a nei a phuan hi. Tu mahmah in zong inn khat, inn mun khat teng 80 in ka lei a, May kha 17 ni in ah, bana sum ka koih khat a kithoh thei leh inn khat ka lam ding a, tua pen Handicap Uplifting Ministry inn hi in ah, khasim ah inn sat tawh midang huh den ding in ah tua ka tuam lam vilvel sawm hi. Tua hi in ah mi tampi tak kisialh nai kei ka huh om in ah, zan deuh a phun om ai a, phun om ai, koi tak a Tuibial ai a, a dam lo Singluang i netkhak zang, zang ko lam. Pimpi. Koi tak e? Pimpi hi sia, Pimpi. Pimpi. Tua hi in ah, a min zong Thawng, kei min tawh na kibang le. Inn ang pai in ah, a dam lohna teng lakin a ka tung puak in ka lai ci in ah, Japan pan a ka ngah wheelchair khat letsong in na na pia ing. Tua hi in tuate pen lei ni ci leng teng khat le 50, 60, za teng nih a man den hi in ah, ka handicap nasepna hangin mi tampi dam lo ten bel phattuampih mahmah hi cih zong mu ing. Tua manin ah ka lai nasepna zong i Zogam ah Pasian nasem tampi takte in ah, thugen lagen ding a theih loh ciangin noptuam na sa mahmah uh a, tentan pia dingte in noptuam na sa mahmah in ah, ken pen ka lup mun ah, ka tut mun ah, zun kawt e kawn mah in ah a sem ka hi a. Tua teng ka lungngaih teh, hih leitung khang khat nuntak hun sung lellel ah cidam peuhmah hi leng bel lai la uk kei ning, midam lo dihdih zong vei dihdih kei ning in ah, ka utna teng kei zong a zin a vak nuam pawl ka hih teh, ka inn uh bel om het lo ding um ing. Tua manin ah Topa Jesu'n Peter kiangah Johan 21 ah, Peter aw, tu-in na ut utna munah na pai zialzial a, ni khat ni ciang na kawng gak in ah na ut lohna munah nang pen hong kipaipih ding a cih bangin, ka ut a ka teel hiat kei in, tua ka natna bel Pasian in a deih hi kei leh khatvei beek bel na in um ing. Ka dam loh zawh kum 34 a phak hang na ci om lo. Na lo napi in la dam lo. Hi mawk in dam, nat loh dam, nat loh natna hi in ah dam lo hi mawk in tua pen a lamdangpi khat hi in. Tua hi in Pasian in ah hong nungtasak in, deih lo pen muhmawhna nei a, sihdam manna ka nei zongin a bel i lai nasepna pen leitung bei dong mah a dam a, a nungta dingin ah laibu tampi tak mah, tu mahmah in ka inn ah zuak ding bek bizu sagih bang a dim hi in. Tua hi in ah a kizuakzuak, saini a kikoih, tuate inn kima zuak khat zong Huplul Thang a cih teekluite om in ah tua pan a zuak hi a. Gamdang America lam pan kivaikhak zel in ah Sia Pau Khai ten Lai Siangtho sang a ding ci-in hong vaikhak in, library zong mun nih mun thum ah library khawnna ka phuan a, tua khawng ka lungngaih ciang kei hangin mi tampi phattuamna pia ngaih teh, ka dam loh hi pen Topa in ah khutzata a neih hi mai lo ding hiam ci-in ah zong kilungkimsak lel ing. Thanem luatna zong ngaihsun keng. Mi lak khawng khat veivei i lu kawt i taw kawt khawng a omte bel nop i sak loh hun tam mahmah sam in, ahi hangin ah Pasian in a leitungah laphuak minthang i cih khawng, i Tedim labu bang hymn story te en lehang, mittaw khelvaite phuah vive, mipoi mihemte phuah vive cih khawng na hi in, Pasian mizat i cih a tuampi khat hi mawk ahih manin ah, kei zong pen ka dam lohna tungtawn ah hih teng mah Topan sem hen, nang vakvak sangin ah pulpit tam luah zon i teh, mun tam tung zon i teh hong ci zong hi mai in cin, tun bel ahih leh a kilungkim siamsak, a phun nawn lo pian ah a kingaihsun dan hi. Tua manin ah i ngaihsut dingah haksatna khat hong tun ciang khatna ah ei kiang bek a hong tung zong hi tuan lo. Mi tampi in zong a na thuak, a na ngah, a na san ahih manin ah tua pen i thuak siam ding ei bek zong hi lo. Nihna, thumthum tautau, phunphun ciakciak hanga phatuam hi lo zaw in ah, Topa tungah nakpi takin ki-apin Topa ko lehang, tua haksatna sung mah Pasian in hong piak thupha tampi tak na na om hi. Tun kei bang ci leng ka zat ding wheelchair hong pia, inn sunga ka zat ding wheelchair hong pia, a pualam a ka zat ding motorcycle hong pia, a gamla ka zat ding mawtaw hong pia, inn hong pia, tai inn hong pia, inn mun nih le thum hong pia, i nek ding i tak ding silh le ten ding pia. Aw, bang phun lai mawk ding ka hiam? Ka nuai en leng kei ung eng ding mi tampi om lai mawk hi lo hiam? Ka tung en leng kei en ding om bangmah in, ka nuai lam en leng kei ung eng ding tampi tak om lai mawk a ci-in ah, tua bang dan a thupha ka sim ciang, tuni-in ah Pasian nasem veve leitungah i Zomi lakah teng khat a sang lo tam mahmah lai. 50,000, 40,000 a sang pastor tampi om lai a, ei a teng nih, teng thum, teng li a sang hang a, Pasian hehpihna inn le lo le mun le gam tawh om hang a, i nek ding tasam lo, i silh le ten ding tasam lo, i zat ding tasam lo, laibui bawl ding tasam lo, Topa thupha i ngel lo hiam cih lamsang in ah, kei dam loh lellel sang ka nasep theihna lam ka lungngaih teh Pasian hong deihna hi inteh ci-in ah ka ngaihsun a, Korin nihna lian 12 a neu 9, ka hehpihna thupha nang a ding kicing hi. My grace is sufficient for you. Ngah ci Yudi ten a tuan laupi a cih kammal pen Paul in zong sunglam natna nei, ling bang a do, ngen ngen ta le dam thei lo, tua in a belek kang den ahihna. Timote zong gilpi natna nei, zu tawmtawm na nen ci hel in ah, a tua man ama nuntakna control gige ahihna in Pasian in tua bang hi kei leng zong a kizangkhial khat maw, ama deih loh lam khat a maw zong nungta thei hi in ah, tua ciang bek zong Topa hong zatna hi inteh ci-in lungngai ka hih manin ah, thuak lah nawn lo, a lungkim ta hi in ah, dam nading bang thu hong kingaihsak vauvau te i nuih bang za zawzen in ah, dam nading cih zong natna dang behlap loh ding ciang ka ngen a, dam veva nading bang ngen nawn lo hi. Tua hi in ah Topa in hong lungkimsak hi cih gen nuam ing ei, lungdam ei.